Sei, date 20, 2022, Nungba Bethany Part 4, Youth Day. Speaker, Reverend Father Angelus. Providers of the families, providers of the church, providers of the children, providers of the, kano, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ Youth Day tuang ꯄꯤꯕ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, churchꯀꯤ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, localityꯒꯤ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, program ta kai bam tuang the. ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ, sacrifice ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯀꯣ, soldiers are person of integrity ꯀꯣ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤ, ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯃꯤ, addict ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯏ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ